Nyang takalon Aceh uroe nyoe kan lagée lampôh hana pageue. Ya. Jadi ubena binatang ka itamong keunoe u dalam. Ya, ya. Baik leumo atau kaméng. Jadi ka hana makna taseumula meunyoe hana pageue. Berarti lagée nanggroe hana po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Muhammad Nur, S.H.I., di channel Ureueng Tuha 76. Kali ini kita kedatangan tamu yang sangat istimewa, yakni Teungku Sayuti, sosok orang yang terlibat dalam perjuangan dan yang membantu orang tua, orang tua perjuangan. Beliau sekarang berada di tengah-tengah kita, dan sekarang kita akan berwawancara ataupun berdialog dengan beliau. Assalamualaikum, Teungku Sayuti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba, Teungku Sayuti, sehat? Alhamdulillah, sehat. Jadi nyoe keuneuk wawancara beu ngon droeneuh teuntang Aceh uroe nyoe. Kiban ka Aceh uroe nyoe? Peue Aceh nyoe ka geukira ureueng sisat lam blang, buhuk lam teumalang? Sabab taeu bak uroe nyoe ureueng Aceh le that ka le nyang memang ka keuhilangan jati diri uroe nyoe. Nyang tanyoe deungoe jameun Aceh nyoe adalah Seuramoe Meukah. Sementara nyang teujadi di Aceh uroe nyoe le nyang mukhalafah, nyang bertentangan dengan geularan Seuramoe Meukah. Kiban meunurot Teungku, sini dijelaskan bacut. Nyang takalon Aceh uroe nyoe kan lagée lampôh hana pageue. Ya. Jadi ubena binatang ka itamong keunoe u dalam. Ya, ya. Baik leumo atau kaméng. Jadi ka hana makna taseumula meunyoe hana pageue. Berarti lagée nanggroe hana po. Jadi peue nyang jak ineuk peugét inoe dalam nanggroe Aceh, berarti hana sanggahan sapeue. Hana soe sanggah. Hana soe sanggah sapeue. Jadi beubaih. Jadi Aceh uroe nyoe ka lagée Bali, beubaih. Ha, beubaih. Cuma na meutheun bacut sapat teuk bak abu-abu nyang na lam gampông-gampông, balée-balée beuet. Sementara di kota uroe nyoe takalon cit hana meutheun sapat lé. Dah hana mandum cit. Ha. Hana mandum di kota uroe nyoe nyang hana meutheun sapat. Na cit di kota kadang-kadang leubeh gét daripada di gampông uroe nyoe. Keu nyan deuh gét. Deuh gét, tapi keunyataan takalon uroe nyoe baik ureueng sôk lé puntông. Baik ureueng buka aurat, baik peundidikan, pergaulan inong agam. Ya. Baik teungoh-teungoh malam inoe, ka takalon ureueng-ureueng inong poh-poh 1 malam mantong meuwét-wét lam peukan-peukan, ya, meunan. Berarti di Aceh uroe nyoe berbicara syariat hana lé sesuai dengan nyang digelar jameun keu ureueng Aceh, yakni nanggroe Seuramoe Meukah, nanggroe syariat. Lalu peu kheueh deungon ureueng Aceh uroe nyoe hana geupeureumeun lé, hana lé geupeutimang syariat sehingga ureueng Aceh uroe nyoe susah, morat-marit, udeb apoh-apah? Peue na teumasok, peue kheueh na meunyangkot deungon gara-gara nyan sehingga ureueng Aceh susah uroe nyoe? Hai ka teuntée dikala gob nyang meuatô kan, geutanyoe nyoe kan jeuet keu peunonton. Hai gob nyang meuatô. Kan maksud jih meunoe, kadang-kadang gara-gara memang ureueng Aceh uroe nyoe hana lé geupeubuet amar ma'ruf nahi mungkar, sehingga ureueng Aceh uroe nyoe udeb susah. Karena lagi sesuai lagi lam firman Allah Subhanahu wa Taala, "Lau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatan minas samawati wal ard." Beukheueh na meunyangkot ngon nyan, gara-gara ureueng Aceh uroe nyoe hana lé geupeubuet amar ma'ruf nahi mungkar, sehingga nasib ureueng Aceh uroe nyoe morat-marit ataupun susah dan apoh-apah. Na teumasok meunan, na meunyangkot keunan? Cit brat nyan ka teuntée jih. Sabab inoe jih peue kheun, seubeutôi droe Islam nyan aturan. Jadi dikala tapeudong Islam, tapeujalan Islam, maka teudong aturan. Jika teudong aturan, berarti aturan geutanyoe. Maka Aceh nyoe seubeutôi droe meunyoe tapeudong Islam, tapeudong agama, seubeutôi droe teudong aturan. Watée ka teudong aturan, jih ka na nanggroe. Meunyoe hana teudong Islam, pane nanggroe mah. Sementara uroe nyoe alim-alim ulama nyoe jih hana ipakek lé elit-elit pemerintah. Awaknyan leubeh keupada aturan-aturan droe jih. Aturan-aturan negara. Ha, paléng meunyoe pakai abu-abu alim ulama nyoe buka puasa bersama. Ya. Nyang keu nyan sagai nyang foto bak koran, bak TV. Nyang keu kan untuk cok ileumèe, kan untuk kan untuk keupanutan. Ha, sabab meunyoe pakai keupanutan, cit kon lagèe nyoe Aceh. Tapi seandainya ulama nyang dipakai untuk panutan ataupun untuk cok sebagai penasihat dan dipatéh peue nyang geupeugah lé ulama, sunggoh lôn kira ureueng Aceh han lagèe nyoe kadang. Beuna. Oh, cit kon jih duek inan. Oh. Seandai jih uroe nyoe ipakai ileumèe ulama nyang duek lam peumeurintah uroe nyoe cit kon awaknyan. Cit ureueng jroh-jroh. Ha, biet na jih. Ya, kemudian meunoe, dalam MoU sang na disebutkan masalah kekhususan Aceh dalam mengelola ataupun mempeugèt kanun ataupun aturan tentang syariat Islam. Lam MoU sang na meuseubut meunan, khusus untuk Aceh na istimewa dalam mengatur tentang keagamaan. Kiban meunurot droeneuh, na jalan uroe nyoe? Hai Islam nyoe cit jameun nenek moyang tanyoe cit ka na di Aceh. Malah untuk Asia Tenggara nyoe geuba Islam dari Aceh. Jadi 1000 thon nyang lalu Islam cit ka na di Aceh. Seubeutôi droe peue na kanun, peue hana kanun, peue na MoU nyoe jih, Islam nyan barang ka na jih. Hana payah lé deungon kanun, hana payah lé deungon nyoe, hana payah lé deungon jih. Seb ngon alim ulama. Sabab jih logika biet nyoe. Donya nyoe nyang peugét Allah. Allah geukirém geupeutreun Quran. Dan nyan Quran geupeutreun nabi nyang jelaskan Quran. Hana lé nabi, na waréh nabi. Jadi nyang muphom teuntang Aceh uroe nyoe seubeutôi droe waréh nabi. Warisatul anbiya. Jadi meunyoe taneuk peugét Aceh nyoe, maka tajaklah bak waréh nabi. Jadi pikeran geuh nyan nyang taleungoe. Bék pikeran geutanyoe tajak peue bak alim ulama. Lawét nyoe nyang teujadi ata ureuëng nyoe geujak peue bak abu, seumeuntara lé abu-abu cit hana muphom ata ureuëng nyoe. Sabab na ata droe geuh, na Quran ngon hadis. Nyan ban. Jak punya aturan nyan. Jak punya aturan nyang keu nyan pat jih meucokolo. Nyan ban. Kon ata droe lé, kon makanan droe lé. Aceh nyoe kan na makanan droe tanyoe. Ya, ban. Na ata droe di Aceh nyoe, hana payah lé ata gob. Jadi dikala jak peutamong ata gob, nyang keu inan meuri bangai tanyoe. Ha, maka meunyoe neuk peudong Aceh nyoe, maka peudonglah ata droe, ata jameun. Peudong agama dia. Peudong agama. Nyan nyang ka teudong agama, nyan boh-boh panah bak-bak ukheue meuboh. Ya, ya. Berarti peudong agama maksud inoe adalah peubuet suroh peujiôh teuga. Nyan nyang muphom alim ulama. Ha, berarti lé masyarakat bangsa Aceh uroe nyoe nyang masalah lom pih nyang bahai agama kon lé alim ulama. Ka jak bahai lé DPR kanun kan. Pane itu oh awak nyan. Ya, ya. Nyoe seubeutôi droe brat meuwot-wot nyoe, ka meuwot-wot lam brok ruhueng. Kan wazan syai' fil makan. Ah, kon ahli. Maka meunyoe tapulang sesuatu kon bak ahlinya, tunggu kehancuran. Maka preh kehancuran jih. Nyoe keu lagèe uroe nyoe, uroe nyoe. Ya. Péng po, ruyong ruyo, sakét asoe. Ya, bakon tanyoe susah karena tanyoe hana tapatéh lé peurintah Quran dan peurintah hadis. Meunyoe ilôn sabe tiep uroe lôn kalon lewat bak jalan, ya, hai kon beumakna hana iba, kon beumakna han tabantu, tapi hai tabantu uroe nyoe. Taeu ureuëng sakét ngon becak iba di rumoh sakét. Sementara tateupeue lé geutanyoe bersama bahwa Aceh uroe nyoe adalah Aceh nyoe sebagai daerah modal, nanggroe kaya, berhasil melimpah di Aceh. Tapi uroe nyoe lantaran mungkin gara-gara pengelolaan jih hana paih sehingga ramé ureuëng-ureuëng gasien dum nyang diba rumoh sakét pakai becak dan kadang-kadang na imé ngon honda. Inan ilôn termasuk iba dan weueh teusi uroe nyoe. Nah, jadi bacut tu menyangkut dengan masalah MoU nyoe menurut droeneuh kalon. Nyang saboh kali tabahas nyan yaitu tentang kekhususan Aceh dalam mengatur tentang agama. Nyang laén-laén bak droeneuh kalon MoU peue-peue nyang ka jalan uroe nyoe? Memang nyang MoU dah peugah meusaboh hana jalan. Hana saboh jalan. Hana, kecuali hana jalan keu aman. Partai lokal? Partai lokal takalon mandum menyalahi kan. Menyalahi kiban? Sabab lam MoU Helsinki geupeugah sinan kan parlok-parlok, partai lokal. Ya. Ha, sementara yang terjadi uroe nyoe, jeuet ék gubernur melalui independen. Independen na disebutkan memang dibolehkan dalam MoU. dibolehkan dalam MoU berarti mencalonkan diri sebagai gubernur ataupun bupati melalui independen. Ha, laén nibak nyan meukeue, nyang ka telah berlaku di Aceh selain daripada parlok, independen, lembaga wali nanggroe, dan nyang gohlom nyan nyang sedang ngetren, nyang sedang viral yaitu masalah bendera. Nyang bendera, himne, nyan gohlom disahkan di Aceh. Nyan meunurot droeneuh pakon sampai gohlom disahkan lé, peue na kendala jih? Kendala jih tanyoe kan awai that puai lah jih. Awai lé tateurimong. Tateurimong peue? Hai tateurimong aju MoU. Seubeutôi droe kan sigohlom tateken MoU Helsinki nyan tapeujalan ilée jih poin-poin. Ha. Ataupun tapelajari ilée, Pak. Peujalan ilée. Oh, ka jalan baru tateken. Nan. Ha, lagée tanyoe meuseu tanoh kan. Berarti baru tateken surat, oh, ijok péng. Nyoe péng goh ijok, surat ka tajok keu gob. Oh, lagée nyan. Berarti filsafat jih meunan. Berarti jok péng ilée, serah terima, baru teken surat. Inoe wai tateken surat ngon tapeuloh tanoh. Jadi mi peungeut tu. Péng tajok. Kan bèk tapeugah lé peungeut. Jadi tanyoe hana meusifeuet Rasulullah. Padahai Nabi kan cerdik. Jadi lôn kalon uroe nyoe, keuleumahan ureuëng tanyoe nyoe rot cerdik hana. Cerdik. Jadi, ha, cerdik. Jadi, tanyoe ka buet meururun minan, hana cerdik. Ya. Ha, jadi hana amanah, hana cerdik. Ha, minan. Hana ikut sifat Nabi. Ha, jadi jih beucerdik tanyoe. Nyoe ban peugah pulan, nyoe peue nyoe peue kon. Bèk taeu laju. Jadi keuleumahan le ureuëng Aceh dari masa DI TI, dari meucumbok nyoe jih kan. Sampai GAM nyoe cerdik hana nyoe. Bai peugah nyoe ka damé, ka keu damé. Kiban damé hom. Ya. Jadi, oh, hai tapeutanggong jaweueb ngon masyarakat. Memang nyan na haba wali jameun geupeugah lé wali jameun lôn tinggai geupeugah. Nyoe bak saboh saat singoh na masa nyang ureuëng tanyoe han ék lé diplueng dan lé musoh han ék lé dilét. Nyang keuh bak watée nyan musoh akan dilakée damé, dan di geutanyoe bék tatem damé beurangkaho keucuali barô jeuet tadamé di ateueh meunang. Nyan teuingat wali peugah. Man uroe nyoe ka geumeudamé, tapi bak ikalon lé ureuëng masyarakat dinilai bahwa perdamaian nyoe mengorbankan salah satu pihak. Berarti hana adil, bukan hana adil. Perdamaian yang tidak fair. Ha. Meunyoe buet ka lheueh, kan? Ma buet ka lheueh. Buet ka lheueh. Man, ta solusi kiban cara, harapan geutanyoe kan bék ka ulée ukeue. Beuaman sabe, masyarakat beujeuet dimita raseuki, beujeuet ibadat. Aman kah jeuet ibadat. Ha, nyang pertama dah beujeuet ibadat dan beujeuet mita raseuki. Ya. Nyan nyang pertama. Lom pih lôn kalon uroe nyoe di Aceh. Kon persoalan nyoe jih, persoalan uroe nyoe akidah peue tu, tauhid. Tauhid. Jadi ureuëng Aceh uroe nyoe ka kureueng yakin keu Tuhan. Jadi seolah-olah nyoe nyang keu ngon peugawée hana raseuki. Ya. Nyoe nyang hana tajak keureuja hana raseuki. Sementara lé ureuëng jameun-jameun takalon geumeuudeb hana méh moh. Geuteumé ibadat, geuteumé dumpeue, raseuki pih mudah. Jadi lôn kalon uroe nyoe, maka uroe nyoe peureulée di Aceh nyoe tauhid beutinggi, ha, beutauhid. Jadi beukheun tiep-tiep gampông nyan beuna lah zikir malam-malam Jumat. Tiep meunasah, ha, beuna beuleu zikir. Maka lôn lagée konflik nyan. Ha, maka lôn sangat setuju ata geupeugah lé Abuya Amran Wali. Nah, masalah zikir ratib 1000, ya. Jadi hana meucéh ya zikir ratib 1000, pokok jih beuna zikir. Beuna zikir. Nyang maksud Abuya nyan. Jadi dikala ureuëng ka meutauhid, maka jih maruah Aceh nyoe iwoe teuma. Nah, ureuëng-ureuëng nyang ka hana lé, para syuhada-syuhada nyoe, ha, raja-raja nyang ka hana lé, nyoe rayeuk doa keu geutanyoe. Ma uroe nyoe pane man tanyoe Aceh lam geuseurapa. Geuseurapa lé indatu. Ya. Karena pakon? Karena di ateueh bumoe Aceh nyoe tapeugét buet, buet nyang hana seunang indatu. Nah, jadi uroe nyoe nyang peureulée tapike di Aceh, peue buet tapeubuet nyang seunang indatu. Nyan barô jeulaih masalah. Jadi asai nyoe asai meulawan ngon buet indatu, nyoe teutap jih ureuëng lam ka hana lé nyoe geugée-gée ureuëng di ateueh. Berarti kembali. Jadi sabe karu. Woe bak reuôh indatu. Oh. Ha, woe bak reuôh indatu. Jadi woe teuma nyang seunang indatu. Lagée meuseu. Ha, lagée tanyoe meuseu nyoe nyang seunang mak tanyoe peue? Nyan contoh lagée droe meuseu. Nyoe nyang seunang mak droe peue? Ka teuntée kan seumeubeuet, ha, beuna balée beuet, ha, beuet nan. Neudong imum, neuék khatib. Ha, jadi watée seunang ureuëng chik, Ridha ureuëng chik, maka ridhalah Allah. Jadi lôn kalon uroe nyoe Aceh nyoe brat that ka meuiseuk. Ya. Ha, jadi hak buet nyang tapeubuet, buet hana seunang lé indatu. Jadi ureuëng nyang udeb uroe nyoe, jeuet takheun cuco-cuco, le cuco-cuco nyang teumeureuka ngon indatu. Meureuka ngon indatu. Ngon indatu. Jadi han seulamat. Han seulamat donya sampai uroe akhirat. Oh, donya ka jih han seulamat, apa-apa ruyong-ruyong.